أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu munishiliyao yapvo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngasi mwezi mtukufu, mwezi wa hedji, yakao hani mahala rilio narikio djumwa ombeya dua ndjema, rwa raswili ya harumwa ho Maka, rasi rilo hunu, Mwenyezi Mungu nadjaaliye eka hani dua ndjema ridjo ziomba mwezi unu, Mwenyezi Mungu arikubaliye dua eka Mungu apvendze. Ngasi pvanu, hausomesana, hauelezana, haushirizana. Ya handani ngambushiriyo bahati ndjema wana wa Ikoni, Mungu adjaaliye Mungu awapvone shari na husuda na matso mayi, ba waendelee harumwa ndrongoo za sporo. Mashallah, mdji wa Ikoni Mungu awusonye apvaha, walawe neze fitina, neze corruption, ne maadui walongodja watrendeza wandra ufanya lebaya. Nadjaaliye eka apvaha wasa waelewa, waona edunia pvo yapva uso, ngwaona efaliki yaho mdji wa Ikoni wa maudu. Waliona maudu, eka Mungu apvendze. Wabushira bahati ndjema, ngampartage joie yahangu na mi nao, washinda wahundra ye kupi ya utsengeza ye Komori harimwa e sporo kamili, idjo barikisha. Hususwan ndo mdji wa Ikoni, bravo, bravo, félicitations, ngampartage mi mdzadze hanyu, mdzadze mlezi, mdzadze ho wana pia. Ngambushiriyo heri harimwa mdji wa Ikoni ne Ngazidja kamili, ne Afriki kamili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nyi wandru mdjoka udja munangaliye, nyi wandru munangaliyao, ngamwandiso ye direct yahangu, apvaha basi katsi ifanya pvo djioni, sha ye direct kedja waswili pvahanu, ngamshukuriyo Fakihi Mradjabi, président wahangu wa RDDC, ngasi pvanu ngariwanao harumwa nkodo ndzima, ngudjo raswilisha eka Mungu apvendze. Neke ze nvu rirao, zinu nvu zidjo hundriha mana, zidjulwao ka pvanu ngariwanao nkodo, nasi ne daula haki, hunu Farantsa, ngarisaidiao sirikali ya Azali. Faki Mradjabi, ngamhuono, ngamubushilo heri na baraka na masihu mema ya heri, eka Mungu apvendze, no na Ismaila, na Djimba Iswalihi, nganyi apvo ngamunangaliyao. Ngamredjezo ila video yo pvo djioni, ba ngafikiri kana itawa. Halafu, apvaha mbwe wandru pia ngwadjoka hashiri, wanidunge, waishiye makauli hangu handani. Ngamwandiso harimwa ye makauli ya Mwenyezi Mungu, niswalihe Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harimwa mwezi ya manda unu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yapvo ridja mwa mwezi mtukufu, hama nda unu, ngarombo Mwenyezi Mungu yarikubaliye makauli ramba pvanu, ke Mwenyezi Mungu djo karadhi nizo. اللهم إني نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. اللهم إني نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة أعوذ بك من النار. Hadidja Gi, ngami pvanu ngamumononi, nguna mdjazeni heri nyontsi pia, Mngu arinike heri yaho mwezi unu, eka Mngu apvendze, insha Allah taala. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله لا تكلني إلى نفسي طرفة عين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tsihimi pvanu ha dzina la mdzadze yazaya, yalela, ulelo tsena, nambe mahoza ya kimdzadze, nambe za kidunia, nambe ya sirikali, nambe zidjoka na heri nasi sontsi eka Mngu apvendze. watukufu wa kheri. Ngamfikiri ukana ridja wakati ikao leo mdzadze lazimu rishemeze. Ridja wakati ikao lazimu riale mandzo ha Mnyezi Mungu, rombe dua Mnyezi Mungu yarivukishe nasi ne mbeu yahatru. Ya handani, ye mada ya handani niyambao pvanu, ndo ukana mi mdzadze ndo na irumbi. Kanga pvwadungwa amba mdzadze wa irumbi, mi tsinamba mi mdzadze wa irumbi. Mi mdzadze ndo na irumbi ne mbeu. Wakati ikao riza wanaume, riza wanawashe. Riwazaya manga, hau riwaza Ngazidja, wadja manga. Wana wanu, alhamdulillahi rabbil alamina, ngarombo Mnyezi Mungu rione ndjema zahao, ba kairiona ndro na ukandro. Redjo masiwani nasi nawo ika Mungu apvendze, insha Allah taala. Zabari salimina si wadzadze watukufu. Hama ndami, naridjuhe rishemeze ye mbeu yahatru, ba kakaridja shemeza si riwazayao rikozao, radjofa ikozani, kapvatsi mdru djadja rishemeleze ze wana hatru. Kweli wana wanu riwaza ndasi na wababa, sha mdzadze ndo fo ikozani. Halafu, zo nandzo nimwambiyeni kana leo, tsi za mwanamme, tsi za mwanamshe, uza mwanamme, uza mwanamshe. Eke mwana hangu nge mwi, hau eke mwana hangu nge mwema, ye waho nge mwi, bo jirani. Hau mndru wa mdji, yapvo, yo hangu pvangu ngudjoka mwi. Mana ula ndo ladjo kanda ya mwone, ala malezi nimlezao ndani, yao tsi nde wadjo nda ono ndziani. Udjo kanda drague mwana hangu, tsi nde mwana mmahe. Udjo kadja drague mwana haho, tsi nde mwana mmahe. Sha ndo wa hangu, sha ndo wa haho. Yapvo kairi rifanye si wadzadze, ridjo kana wana wanu, ngarandzo rihundre mana hao. Eka mdru aono mwana bala pera nkabwa djo dahoni, uzuyoke mwana katsufanya hazi, muzise, ze nkabwa zinu zihundru ndahu. Inu yahunika ndo, uzihundru ndahu, ufanya hazi hindri, e fiche de paie ngiyo ndahu. Uyione. Hata mi ba ndjafanya hazi, i hazi hindri, ba ngapvo argent facile, ngapvo mapesa ondao uza bange, ubala uhidja ngwambo ila hazi. Iyo tsi nde hazi. Zo randzao leo, ngarandzo wana wanu maudu, rambo wana hatru wanawashe, na mlola no wanaume wa Ngazidja. Izo ndrabo. Ngaridjo ndo hamba. Sho wana hatru wa Ngazidja, wadjo lola wa Ngazidja, wadjo walola ngwao prison pia, ngwana mindru miyi. Wadjo walola wafumwa pia. Mi nazaye mwanamme, ngamina hamu na juhudi. Mi nazaye mwanamshe, tsilembeleya. Yapvo leo bo wadzadze. Eka rone mwana habala mdrumme, hamba ngumwandzo Isilamu, ngwandza nao, nariwaumbize he ndziya ya Usilamu. Rihentsi ze nyikumbi. Be ze nyikumbi ze karwambwa riwatsapvuse, ngaridjo watsapvusa. Ngaridjo enda harimwa ezi hayasa, sha umuhimu, narawatrie harimwa ndziya ya halali. Ritunde, ridjuwe. Be eke mwana humlele ndro, e mwana hangu tsimlele ndro, yapvo wana wo maudu ngwadjo enda rahundru watsanganye wafanye mbeu ndjema. Sha eka mwana hangu ntsona mba kaenda renge Mngazidja. Na pvale Mngazidja ula ngudo wiza bangi. Na pvale Mngazidja ula ngudo mtowe roho. Na pvale Mngazidja ule mwana ula katsuka tranquille ndani ngurema polisi wadjo ndo mreme nyumba. Ngingo na mana hindri. Ketsina mana. Inu djo za mwana, namwambiye ukana, hebo mwane, hebo mwane, tsi utria lekoli tsi usomesa, tsi hantsi mwa malangu, tsi ntsi hangu, tsi ntsi mdji wa hangu, ndje hunu ndje ni usomese. Dunga mwendo mwema, dunga twabiya ndjema, ika uone mwana he jirani, hawe mwana he mwananyo mwambiye, a. Rantsi ba ze ndrongo ufanya zo tsi ndjema. Ba mimi, ze ndrongo za ye mwana hangu, wandru piya ngwadjo zamba ndziani wazidjuwe, mi mwinyi mdzadze ngamdjo muzidjuwa. Ngazidjo ndrongo nayo hata na mi tsizidji. Mi mwinyi mwana, ntsina uzidjuwa. Yapvo waone mwana hangu we mdjomba, hau we mbaba, hau mndru wa mdji, mrongoze. Ufanya malade mwana haho, nione mwana haho, nimrongoze. Sha rihentsi rika wana wanu, muhimu hatru si wadzadze, ngamwandzo nikeje mabani yangu nilendze kunde. Nirenge sali. Imwana ngo ndolani, ngamumtwaa harumwa mihari bati tsi menye ménage yahe ndola, bahari katsufanya mashuhuli, bahari kadjafanya ukumbi. Yo ketsi muhimu ukumbi. Mashuhuli yao katsi muhimu. Nyontsi piya mlolwa, rilolwa, ngawatsufanywa mashuhuli, no wadja wandru wadjifanyiliya. Bahi narihentsi wana waenshi, wazaye, walele, walele wana hawo tranquille, si wadzadze ritsilundja harumwa ze ménage zahawo. Eka udjuwa kayi mwana mdrume katsumuwa, badi eka nge muwu. Yo ndjiya urongowe. Ba ngudjo mwale wo ya mreme maudo sha ngudjo rolale pinda. Imba biyo na rishemezi. Sheka umono mwavu mwelewano, utsomwambia kantso ba, roha wentse mdrume wo bara rafanya upumbi. Rantse mdrume wo bara rafanya, no. Ngukonya mantsingo yake yapvo. Yalelo wana hahe. Yalelo wana hahe. Ba ngono ya wazaya, ramba wotsi hindru wa hulembezo mwongo wa hurenda una inge ma fadhali ke ya hadja. Udjo kandza dja hundre location. No, wana na kwa harumwa ndola, wake harumwa ndola ndjema. Waishiliane, walolane husilamu. Ha mahaba na nyandzo. Sha si wadzadze ritsidomeleze problème. Ramba ngarandzo rifanye mashuhuli. Yezi mashuhuli pvoko ze ménage za wana pia zimenyeha. Wana wawo pia na mhadisi na ngina mwishiye. Problème bo problème, crédit bo crédit. Wana watiti, walo harumwa crédit, walembeleya. Na si wadzadze nde riwatria harumwa ze problème izo. Parce que ngamwandzo nirenge salle. Parce que ngamwandzo nifanye ukumbi. Karantsi. Rangalo wana wanu wakana baraka. Rasaidiyo wana hatru. Ba, zidja zitungu mpaka apvaha. Wana hatru warendi hazirewe. Wana hatru warendi ya mabwadu, watoto watiti utsona, wana zidzadze, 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 walo watsumba wadja mwandziani ho. Wadjuka kwandi warenge wadjeni. Watsodjenda wapvi harumwa salle. Wadjuwa dunga, wendzawo, yapvo si nde ritazo wana. Re mwanangu mwanamme mi ndo mtazo. Re mwanangu mwanamshe mi ndo mtazo. Be narishiliane, si wadzadze, rike radhi, riangalo wana, no ulezi, ridiwaze ndrongo za salle, no karidjamba ka karina ufanya, ngaridjo ufanya, ngaridjo tekeza. Be kapvatsi mndru tswenda mbiyo ya ndjatsa kuse mwanahe, au yaona ndjema za mwanahe, ngarizombia usontsi pia rizione. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wo nde mtukufu, wo nde wa kheri raha nasi, wo nde atolo nyongo, wo nde lo expérience wahatru, wo nde référence wahatru, maudu ntswa kiyama, udjo ribulembe, weka Mngu apvendze rike mengoni, ridjuka nasi naye. No wakati yakaulola, kana 25 ans. Hadidja, wangwa kana yena ankili, mwanamshe yena ankili. Haono kana ola mwana ulo na ankili udjombia hulo, udjombia harumwa edini. Mana indrongo tsi nda hunu duniani, she ndrongo akhira. Hareme matso hawono eze miracle zahe mwana uwo. Na ye tsena kaumsaidia, we mdrumshe tsena, mdru mduhazi, yaradjuwa, yapvo si wandru washe, sina ankili. Mdrumme, yetsuka mna mwana mtiti, nde mwana mdrongo shwa na mshe Afrika wamba bébé, bébé, bébé. Ila tsi bébé mwana mbahara, ila bébé ya ankili. Mon bébé, mon bébé, ila ankili. Nde mwana mdrongo wamba bébé, bébé. Ngodjona mwanamme à partir de 54 ans, 55 ans. C'est là où yakohandisa yo ndje ankili. Yakokana maturité yahe. Na mwanamshe, ye bali, yotsokana maturité yahe. Mwanamshe wa maha 20, au wa maha 10, yoshinda détourner mndru mbaba wa maha 70, wa maha 70. Exemple, wa mtodjoro ridja mu Usilamu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wakati yasuwa wahika ngudjo kaulola Aisha, wakana maha mishashi. À partir ya maha 9, eka Mnyezi Mungu nansami, eka tsi wewa, eka ndja wewa, ndeheli iyo. Ngono. Maha 9, hambilwa kola nde mdrumshe adjo kamlola. Nge pvo yamlola. Na pvo yaka mdru mduhazi raha naye. Pvo yamlola, Aisha, waka mdzadze exemplaire, ka wole mdzadze hatru, maudu ntswa kiyama. Hashindi haishiliana na mtrume. Hamonesa mahaba na nyandzo, waishiliana. Yamwandzo ambe kana mwanamshe, baki ngena maha 10, she yankiliani kwa Mnyezi Mungu, yo hadjura na mdrumshe. Mme. Wo ushetwani wa mdrumshe, mdrumme kalidjo shinda ya uzingare hata pvahanu. Rinikwa makri zindji. Ikao, suka na farudhi, rende mahala, rika mahala kapvatsi mdru djo kabla ngasina damu. Na mdrumme, yatrende yanikiwa na mdrumshe, kadjashinda djisitiri. Mdrumshe, nikwa riali 10 yo upiha. Ye nikwa riali 5 yo upiha pilau. Hanikwa riali 2 hapiha pilau. Kadjanikwa hata yo upiha. Namsamihi bwana. Ba. Hanikiwa yo upiha, yo ankili ndruvu. Yapvo namkeradhi si wadzadze. Rilele wana hatru. Riwaombele dua, eka rishindi rirongowe hata karitsushinda, na redjee pvo Mngu dju. Be eka ridjo tsanganya harimwa eze salle la rikonda remo ukumbi na ritsanganye rihale mandzo ha Mungu. Mgozi mtukufu Amanda, rombe dua, wana pia. Ndo wana pia na rwaombele dua. Walolwa ze ndola zilekele zike ndjema. Watsulolwa wahundre wandru wa mesilamu. Wanaume wahundre hazi ndjema, wahundre wandru washe wadjo wandza. Ze ndola zido homa. Ze ndola zilo apvaha ngarisongo fanya ukumbi hata ndo na mngale ndola ngapvi zatolwa ukumbi, na mfanye mtunde, mfanye, mcalcule, mtsahe mwangalie. Ze ndola izo pia. Kazitsi. Kapvatsi. Zitsambaliya pia. Yapvo narike radhi, rwanise be wana pia ngwao prison. Be nge leo wadzadze wendji kwatsuzamba, ngapvo mdzadze, naparisha hadisi, mwanahe, ende haulwawa, bahi hadja, ngwambo masikini, eba na pvao djuka lunike mapesa ndo. Sha katswamba masikini, we apvo molwa ne mwana. She nde mapesa ya hele bange. Astaghfirullah, astaghfirullah al-azim, wa atubu ilayhi. Mngu naripvonese shari. Isunde mwana Isilamu. Mana riswali twana fedha hakuu. Riwaha ze nyumba izo ngarandzo nde ratowe wana. Isikia riko wana wawo, riwaombelea dua, riwarongoza, washiliana, wakana twabia ndjema, rahantsi, yatolwa upvia, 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 ukumbi, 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 na ndasi wadzadze. Wanu wababa wao ntsuso wavumbua hata. Ndasi wadzadze unyuzaya. Ba mimi amdjoka exemple. Mi mrongozoni mimi. Tsilele, ndami na Mungu, no kapvadjaka mbaba. Yapvo mdjwamba ka mdzadze yo ushinda halele. Mdzadze yo ushinda halele watsina mbaba. Ritsidjwamba kana ndo wababa, ndo wababa, ndo wababa, ndo wababa. Na rentsi wababa mbali. Be she koza, suka na ikoza tarizara mbaba idja zidjuwa ka mdrumshe hazaya. Ndjamba mbaba tsike yapvo, yalelo wana, tsidjwandzo hangu ake yapvo yansaidiye. Wanlelo wana, tabengi aka, ndrantsi, sha ntsudjwandzo wana, ndo djuwa ka ngwana mbaba. Sha, Mwenyezi Mungu afanye zahe. Sha narisile ntsi kana, sisi wadzadze, suka ma complice hakuu no wana ranu wababa. Halafu, mbwese pvandru waho wana, no pvandru waho wadzadze, no wanawashe hama ndami nadjwandza wadje wanisaidiye rishemeze, rangalo ulezi, ba ulezi wahatru, tsina zo hamba, mi ntsurongowa. Ba ngami pvilili dju, ngamina wana, ngamina wadjuhu, ntsudjuwa izo wadjo ufanya maudu. Sha, Allah, Allah narombe dua. Zikaze kifudi ngohi. Allah, Allah narombe dua, zikaze kifudi ngohi. Tsikaza yapvo, harumwa upande wa ulezi, no wana. Apvaha ngamdjiyo, upande wahe, ye hedji. Ngendje ndjiya ni we sirikali. Ngasi mwezi mtukufu, mwezi wa hedji. Ye hedji yinu, unu mwezi ikao haini ntsi, na haini mahala ukana kota. Pvanu pvale mandjono kwa pvatsi nde hedji kamili. Ngamwambo ndeza he kota, wala wende, wala kwadjenda izi bari hindri. Pourquoi? Ba tsishiya ba waeleza, tsishiya fata waeleza, ngami hunu ngamwono, ngamdjuo, ngamwendo, ngamdjuo pourquoi. Namwelezo mbali. Eka leo, ngapvo wandru wamba ngwendo hedji, kwadjenda, bese kwadjaumbiwa. Sharti ndiwaze ukana, ye hedji yinu, ngapvo wandru ka uorganiser ze hedji, wao wambilwa nde muasasa. Ye hedji yinu yofanywa par organisation, yinu ketsufanyiwa dja ukana mdje Madina, Arabie Saoudite, mdje muhedji. Non. Tout est organisé. Des années, des années, des années. Usirana kana, hunu kwa kota. Maroc wendji kwawende, parce que wao ndo rahuri. Ye kota zaho kazitsuwatosha. Ngapvo wandru walo Arabie Saoudite, wo kwahedji. Mana wona hata wo wao, wona kota. Wo kwahedji. Parce que ani mwao tsoda wahedji, non. Ngodjo na mndru yahedji hata pvili maha mitsanu maha 10 kana uhedji. Parce que kana permettre yahedji ze conditions zayo. Komori rinikwa kota ya 800 000, peut-être nde naisha fata uya hamba ntsudju. Unikwa kota. Ehe. Ezi kota izo, pvukiri wandru walo Komori pia ngwana ze mali ya wendo hedji iyo, non. Wandru walo Farantsa, wondawo, wana hawo ngwawaria mapesa, ngwawanikao, wamba wandru wahedji. She ze kota ngamfikiri ukana ngaziuziwawo. Parce que, mana ze kota zitsotoshiza wandru, Komori, Ngarinikwao quota 800. Ye quota ila, ila yo hudja heze passeport za ho wanadamu. Sha ila kaitsudja kana woyi Mkomori, hawu Mwarabu, hawu Mhindi. Ngone zila ndo kotulwa pvanu harimwa ze nkundo, zila zibaliwa ni mwansasa kukana ze quota zahe wandru wanikiwa. Waone kamna isiwa hatru mtiti si washashi, yapvo ye quota inu ngedjo ritosha. Sha ze bari hindri itso uritosha, unu mwaha. Ngamwelezo ndro. Imana zitso uritosha, yo ndi ankili yahangu, ne expérience yahangu, ne ujuzi wahangu. Ngamfikiri, kantsudjifikiriya nayi. Ne mba ustaarabu wahangu. Ye quota ila imana itso uritosha, ngarinikiwao, ngariso yapvo, normalement ila kwabidi wandru walo Komori. Wako lazima wanikwa na passeport comorien. Walo nize nationalité comorienne. Sha ngariso yapvo, ngaridjo renge wananyasi walo Farantsa. Renge wananyasi walo Maore, anteke Maore wala wazungu. Wala kwatsu waziwa mwe quota yaho wa Komori. Kanga mwandzo nimwambieni za kweli, mana so utosha. Sha wao kwana paro mwambiani za kweli. Sha mimi, sha nihantsi pvanu ndo dévoiler. Nimwambiani za kweli. Kwana mwambiani za kweli, mana ze quota za Komori zitso utosha mahujaji walo Komori. Ngarirengao zi passeport za wandru walo Maore, djari watrani mwe quota. Renge wandru walo Farantsa, rende riwashandjia zi passeport, walo Maore, walo Farantsa, riwafanya passeport za shikomori. Riwatrani mwe ze quota. Arabie Saoudite kwadjarinika quota yaho wa Komori walo harimwa ye dunia pia. Sha warinika quota ya wa Komori. Yapvo sisi pvo redja rifanya heli iyo. Yapvo ze quota zatru kazina paro tosha. Mana hale, walo Farantsa, walo nationalité Farantsa, wo upashila hunu Farantsa, wo kwadwenda Komori upashila, c'est rare. Badi kamwe ngena famille, hula ngwandzo yende, hau ngwandzo yadwamba Alhadj, Alhadj, Alhadj. Udjwenda hula sume maulida fanyile pvwa lahe. Sha alabu, wandru wo upashia hunu. Sha, ize bari hindri apvaha leo ye quota Komori yadja wendji wandru watso upashia iyo. Ngapvo business pvo hari, izo narikubali. Ngapvo tsena, ikao leo, wandru walo hunu, kwatsudjuwa ubaliya wandru hama nde maha yapvira, rangu ye corona idja. Mana apvaha ngasi harimwa technologie, ngasi harimwa digital, ngasi harimwa 3D, ngasi harimwa, ngono, ye monde i évolue, ye monde i change. Ye monde i change. Pvaya Komori natsoka yapvo, atsoka naye marongo matsoni. Monde i change. Yapvo na apvaha ni mndru hata hunu Farantsa kapvatsi agence idjuwa ipvahize wandru au wanikwa quota hunu Farantsa. Kazitsi ndemana. Sha mndru ngundjiyo harimwa ye site, Nizak, mndru arenge yapvo ye rendez-vous, mndru ademandize visa, wandru wanikiwa. Nge sala mndru ende aone ye agence, hau ende aone mndru adje wabaliya comme quoi wala maguide. Watsasha ze nyumba, watsasha ze hema, watsasha ze loteli, wandru wafanya. Sha, en Afrique, kazidja change, Komori kazidja change. Tu, e Afrique kamili kayidja change, sauf hunu Farantsa nde za change. Ye nde mana kuwa Komori wendji leo, wende Farantsa, wende Komori pia. Idjo yana ze quota kazidja tosha. Wa Maore, kazidja tosha, mana wendji wo upashila ha Komori. Sha ila kwatsutiniwa harimwa ze quota zahao. Ye nde mana dongo nda omeya, na rendjeziziwa. Wawendjeziziwa. Ye sirikali pvao worenga. Wono, woniko wandru wahao. Na pvanu mtsidjuwa ze kana pvanu wendji, watsomwamba ngarondo ra hedji, mndru wamba atume mali zahahe. Yadjizundra mana. Sha kutsona mndru, hapvwa wa billet, ni mndru wa sirikali, renga wandru wa hedji. Pvaha lele makakoli pvala ngudja hedji na pvala ngina malene. Na pvala ngina ni maka ngudja hedji, na pvala halembeleya. Katsina yalonisho. Yo mbwa mndru apve mamasikini, siki. Watsu walwa matambu, watsu djoshinda, ndjo kayi mndru eka, sha ngamrengo, tsinika ula ushindo. Ngamrengo, tsinika ula ulo na zinafasi. Ngamrengo, tsinika ba woyi mndru ndami. Ngamrengo ba tsinika we, ende hili waliyo. Pia, wakari mwezi ezi, pia leze ezi zapvira, Komori. Pia ndela hao. Wendji waka wabwa bien na pvungo, na mndru ngena maluka, ngena mali, ngena majumba, ngena ziunga, ngena mbe, hari djingina bien za sirikali za bure. Hari pvala ngondo ya hedji. Allahu aalam. Zo tsi zangu, zo za Mungu. Sha ngamtsohamba hadisi. Tsina ushinda ni juge. Wala ntsu juge. Sha, ngasi pvanu haelezana, na usomesana, no bula ndwe mashishu ne matso welewa. Halafu, ze quota za Komori kazitsotoshi. Wala kazina paro tosha kande heli iyo. Sinon, namwambiye Arabie Saoudite, ukana pvanu apvasa, Wakomori walo pvondze pia kwatsudjuwa upashia, parce que ze quota wadonikwa Farantsa kwatsunikiwa, ngamdjodonikiwa zindji. Sha ka ngamdaza mdru amba ndo Wakomori walo Komori. Yapvo kapvatsi usha ndjotosha. Ye sirikali mdonikwa quota zahanyu tsena. Ngono mutsanga, mwamba kana murinike ba zindza wandru wahatru. Yapvo tsikaza yapvo, upande wahe ze quota, ne upande wahe hedji, yapvo tsikaza yapvo ntswenda mdjumwa yapvo, shele mndru asudjenda hata mndru hamba ndrongo ikao na mimi ntswandza nivundze mndru muo, ntswandza nambe ndrongo tsonizo sha ngamwandzo nambe ndrongo za kweli, niesheleze wanadamu, nisomese wanadamu, wadodjuwa. Pvangono djana, utasisi wena kaurongoa tsamba kana rileme wanisaya, ntsudodja mwamba Djibrilu, Djibrilu, Djibrilu. Ngono, Djibrilu, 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 wayi nyi nde mumnikao mapesa. Mimi kana paro mrenga riali 10 wala riali 20. Hazifanya mwanadamu, ne mredjei tsena ngamtsongoda momnika, momnika, momnika. Mwono djana hadja pvanu kaudharau ye mafundi pia. Hamdharau ye mafundi pia. Hawadharau. Na ila, tsi kibinadamu bo fundi Djibrilu. Mwanadamu nkadodharau mwanadamu hama ndaye, no dharau mafundi hama ndaye. Ba kutsudjuwa kheri usoni mwa Mwenyezi Mungu ndo pvumwedja. Ba utsidharau, ba ra kutsina stadi ya ukana, hata Mtrume swallallahu alaihi wasallam kadja paro dharau fundi. Kadja paro dharau mwanadamu. Wo nde wa kheri rahana sisi sontsi pia. Ri mamasikini, ri matajiri, ri wendza ankili, ri wasoma, ri watsusoma, hawatsanganya pia Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Ummati wahahe. Bahi lo bo Djibrilu tsudja uhadalwa wambwa kari wewe Djibrilu wa ndrabo, wambwa wo fundi, tsudja udharau wandru. No, ziya. Neke wo ufanya we mafitsi yaho yawo, ngono, yo tsi mfera hangu, wala tsi mfera, ngamdjoka kuna nipvo hindru. Kuna paro djo niwamba hindru, mana mi ntsina hunika. Nge udjo unipvo. Tsina unika Djibrilu mapesa nge adja nipvo. Mi wenda hedji ndja paro dunga Djibrilu. Mi wenda umra ndja paro dunga Djibrilu. Yaani ntsudjuwa wadzadze wanu, wanu ngwaona bungu hindru matsoni, na mapesa nda yapvi, muna ndzeka yao mapesa ya halali, ndipvana Djibrilu yatsongonda ye mbohani. Na mtsahe pvanu mhundra ye mapesa yao ndo ngonda munika Djibrilu. Djibrilu ha pvanu djana mwisheli ya kaurongo. Kanga wandru ikao ngwa mwana ukabala, pvale ya harongo wandru, mi ngango ka Djibrilu, ngurongoa nayi, thumma hurongoa nayi, mndru kadodharau mwanadamu hama ndaye. Wana zifundi, wana mafundi, wana ma intellectuel, wana, wana, wana. Ngono, yao makauli hindri, ya mndru yamba ngwandzo asomese dini. Tsiziya yapvo, pvandru wa Djibrilu, mi ndjaka udja pvanu ndje nambe histoire yahe, wala ndjaka udja pvanu ndje nimrongoshe, tsika mwambia kana yaziye, yatsidodharau ba iyo tsi ndjema. Ewa, apvanu pvaha ngamdjo upande wahe siasa. Upande wahe siasa, ngamumwelezeni ukana, e Komori yahatru, ngiyo hule. Na ntsi mtiti. Sha mbo se leo, ndira mhundra bahati, e Komori ridjulwao. Ridjulwa handani, ridjulwa he Cœlacanthes harumwa e dunia. Ridja ngaridjoka udjulwa leo tsena, pvo rilo na Azali yalo président Union Africaine. Mwandza, kamdjandza, izo nde za kweli yo tarehi. Kamna shinda mzibadili. Pour la première fois. Pour la première fois, rilo na président ya Union Africaine. I Komori ya hadju idjulwao. Kaidja paro djulwa. Iza kado ya pvili. Mtsidiwaze ka nyinyi, mwamba nganyi ma intellectuel. Mtsidiwaze kana mwamba msomo. Na izo ndrabo kamdjasoma. Ba nge kamsomo. Nyi watoto mwamba msomo nganyi na diplôme. Kamdjadjorenga mndru dja Mamadu. Mwambe kamwe mumtrendeza mndru nona 85 ans. 85 ans, mndru ondzo ende yake président maudu. Yadjofanya na 5 ans, yo 95 ans. Bo ma intellectuel wa ndrabo, bo ma jeunes, wo nde mwandzo maudu yadje yendese ntsi yahanyu. Wo nde mwandzo yadje yendese ntsi yahanyu maudu, ngamumuzisoni. Mndru weza kaya pvo 30 ans. Ba mi tsidja manga ngamina plus de 25 ans. Na mi tsimwantsi aka ministre. Tsimwantsi Mamadu wola wakati yahadja, kakudja ka mafundi no tsodo ziredjeza, haka usomesa, a science. Wakati uwo, mi ndjaka ufikiri ka ula Mamadu, tsikilo fikiri ula Mamadu Bineta Simedu. Tsina amba ndrabo. Tsifikiri ula Mamadu Bineta Simedu. Wadja ukarusomesa e promotion yahatru. Mdrumshe wahe ula Nuria, ula promotion yahangu. Lesa rakaona Mamadu ola. Hakana ze faderi, mwana kana production ya heze nkuhu. Ne madjwayi yadorengwa Maurice. Ze pondeuses, zilola Maurice, ne madjwayi yodja Komori, wadashe, wadashe ufanye madjwayi wohuza, wandru piya wakana production ya he madjwayi ne ze nkuhu, à l'époque. Bahi rangu hatolwa hatrilwa harimwa e finance. Hadiwaza kwa pvala hasomo ndrongo za agronomie. Wa développer ntsi. Sha isa iyo, hahundre mapesa, hakaurenga, ola douane, yo nuko wandru hawo, udjuwa ibalo mkoba fanya mala, ila shamba sho wandru zawo, zikauzidjuwa, zikauziona, onda urenge mapesa ola douane, obala wendzawo, onda ono mvinyo, no wandru hawo. Zikauoneha. Kanga wandru watsosubuti wazabe, mi ngamzaba mi ndjawa, wa ndjala. Ndaparo komea mapesa ya sirikali ya hawo. Ngono, wakaulodja urenga obala wendzawo. Halafu wandru wa mada oleo, wadja kwatsuhule ze mali izo, wakane magari wakauyatowa bure ne mabeni wa mbeni wawo. Ngono, wakautowe magari bure, ndo wadja kwatsuona ngwambo kana Azali ndo ulo mwiyi. Koma Azali ndo ulo mwiyi, na pvanu wanu wakawayi ngamredjesa mabanga mwandzo mwaredjesha, tsikafikiri ngamfanya lavage. Sha wala tsi redi mwandzo mwaredjeze, baruwani. Angalia ze nyumba waziwaha. Angalia ze poste mwakanazo. Angalia ze mali mwakailwa ne sirikali mwakauhema jumba ne maluka mwakanazo. Ne ze nyumba zanyu mwakawadjirisa sirikali. Fikiri zo ridiwaza. Ngamri mkaurenda mafumatsu, wakamrenda wadjinga, rika watoto rirambu, apvanga tsandu madwazi ngamto zamba. Wende undja Mamadu, wuya kahunika, sho yatsu lazimu yahunike. Ngaridjo uzamba. Mli mkura. Rarindje ze famiyi zahanyu piya. Rikauziono matsoni. Djao. Djadjandze. Azali, la 2016, hasisi ze nyumba za sirikali piya. Opvontsi. Hani mndru alinga plasi za sirikali, na mali za sirikali hazirapva. Ye Azali wuya roha. Be mndru amba Azali na roha. Ze pare zila kazina utimiziwa. Ye lopitali kena utimu. Parce que ngamono izo. Azali wuya roha. Mamadu haredjeyi, hanu wandru wakana ze nyumba, hari le bri akana nyumba, bahi ngapvo wandru wadoni kwa mapesa, hayina mwezi. Ena msaidiye. Urenge mapesa yawo wanika. Comme ça, na mzungu yaka harumwa ntsi ye ruha inda zahe, ze mali zila zo urengwa ne sirikali. Bahi sirikali wado wanika pvapvo. Wala wabuha ze mali wahiba, wawaredjeza ze mali piya, ngarizidjuwao. Ngamshanga zomba. Ngamshanga zomba. Mwaredjeza ze mali zo piya. Eze nyumba ze sobo ntsi, mwaredjeza ze mali piya. Wandru wadodja wafanya kyo, hayi mndru msha Mamadu, uredjezwa ze mali izo. Halafu mndru amba ntsi ketsu endelee. Halafu wanu walole wadongo pviramba, Azali nalawa, Azali nalawa. Wao piya mli mkura, mhantsi twamaa. Sisi tsi watwana hanyu. Karidja paro la mali za sirikali. Ye mali ya sirikali na ndo ilo hatru nde bahari. Sha karidja dola mali sirikali, tsi mdjomba hangu, tsi mwana mma hangu kapvazi. Bahi leo, mtsidje tsina mrengo wana mwa waza hatru, wadja kwatana ho wana ho wandru wao. Karidja kubali. Ngaridjo dévoiler. Na mi wanu wasikini yao leo, tsi ndao wadja hunu, sana mali wadja pvangu someso hunu. Na wahide mali ya ho wana wa Komori, waka Komori. Apvaha hadja nge hunu Farantsa hadja kantsi nguliwa. Yapvo ngamdjo udja mrambiye ndrongo hindri. SMS. Ngamdjo udja mrambiye ndrongo hindri. Zile. Ze mali zo wazirenga. Ngono. Undo pvi woyi Mfumbuni. Elle arrive 28 000 euros. Mapesa wayarenga. Wakati ula kaureze vote wakadunga Mamadu. Mapesa ngwao ndahu, yao ya sirikali. Uyalipvi, kudja yalipva. Mtsambe kamwambwa mtrende. Azali amba namdje, namdje, namdje. Fikiri maudu ngamdjo ka udjuwa mwambe ngamwendo mwarevoti, condition ndayipvi, la loi ndayipvi, djo ka mparlementini mwende. Na yambwa ka harumwa ntsi, e la loi ngamdjo mrafanya 6 mois, harumwa ntsi. Eze voti ngizo ndi, nganyi hunu kamdjenda. Za barindi mwatsuhenda, ngamdjuwa mana mwatsuhenda. Ngamdjuwa mana mtsuhenda. Mimi ngami prioritaire na nyi mana mimi uzambo mimi ndjarenga nationalité française. Tsika Komori pendant 7 mois. Yapvo ngamaudu kati pvo zika ndjatwiri ngami kairira hananyi. Mana tsidunge sharia. Tsina double. Wana kuda lwa nationalité pia sha mimi tsamba no. Uranya tsika udja nsomesa wana hangu, sha mimi uraya hangu ndo wa Komori. Bahi leo mtsidje mdje mdo rishangaza, nyontsi pia nganya double nationalité, pia. Tsiono djana Mamadu wahimisiwa, hali ngwado waone mzungu. Na ngwatso mwamba kana, ye mzungu, tsidera one mzungu, mzungu nadumizo, mzungu nadumizo na pvo mdjanga mumtsaunu ya djonga nina ninaye. Ye pvanu ngwarambiyao. Ye pvanu ngamshangazo mba. Izo ndizo nandzo ndjuwe. D'ailleurs, mimi ndjadjo paro mvoti Mamadi yake président wa Komori, parce que kadjadjo djisa président na rambe za kweli. Neke wani kwezi maliza daula yakahula, sha kadjadjo djisa président hata. Ngale sambiye pvanu ndo kahundunga dabo yakaudwa amba ye makaulu, ye ambia nduze ndabo ba kwa ndo kama ngwano madji. Haridjaka udjisa ha utsorongowa. Sha ndo watsona faso ha watso udjisa. Ha? Sha wadjese na mdji mdru kudja muri paso she itso wahala, wahana, warangamiza intsi. Wahula ze nyumba hunu Farantsa. Habari zambao, Mamadi wahulu nyumba Farantsa, akidja kantsi. Aurenge maluzini la pia waha nyumba hantsi. Nguna mbariki ba waha Ikoni. Ngono. Redja upozi wa président wahe nyumba ya présidence. Izo ndezi mali za hanyu. Mana mdo mali ba hindri. Mimi de toute façon, mi ntsi parmi nanyi. Ba mi dja parla mala, mimi ngami mtoharifu pvanu ndiyo pvanu. Ngamdjo subuti, nirongowe. Nikane udhu. Halafu leo, izo nandzo nimwambiyeni ukana, e sirikali ya Azali yinu, wakati ila tsidjila 2012, 2011, Sambi yakana ezi, Wakomori pia waka pvwambodji wakana, Mngu nadjaliye isiri inu idjoka mwafaka wahe ntsi, Mngu yamuhe ntsi, yadja barikishe ntsi. Azali haredjeyi hadja. Sambi nge dahu. Yapvo Mnyezi Mngu ngudjo ziloloni hatru. Yapvo ulo mwafaka ndo ya Azali na mumrendza yatimize mba pare ya Ikoni. Yalekeze ze pare ya Fumbuni, yalekeze pare ya Washili, yalekeze pare ya Mbude, yalekeze ya Ndzuwani, yalekeze ya Mwali, yalekeze pia. Bo wana hatru wakwatsina besoin président lawe yatsilawe. Wana hatru wawo usoma, wofanya hazi, wolipvwa mapesa. Wao, ngwandzo pare, ngwandzo madji, ngwandzo mwenje, ngwandzo fibre, ngwandzo, mana pvanga ngasi harimwa 3D, ngono, ngasi harimwa digital, ngasi harimwa technologie. Iyo ndo wana wandzao, kawende Komori wado djibiwa, ngasina ibahari, ngasina wo ulozi, ngasina tourisme. Ah, e mamera, ya zanyu hindri. Parce que mamera, anyi mkabidi mdévelopper, hayini mndru ya développer mira yahe. Hayini mera nadje alifanye programme, mwaka wo izo yafanya. Ye hafanya a créer hindri. Mera ula yo créer projet. Ula créateur. Ba ngariona manga ridja manga ngariona. Mrenge watoto wanu, mwambe kwa watoto wanu, ngamrengo bali mwapviso barini, na mrenge nyi mamera, hayini mndru yende yatunge hazi, harimwe mira yahahe. Ambaliye ze projet za hanyu, mwende mwanike sirikali, wazi étudier, watsahe ze projet wamnikeni mdévelopper ntsi. Mrentsi, ba kamdja hantsuwa yapvo, ya zanyu mtsoloka ze bera mwamba si nde mamera, si nde mamera, ngarilipvwa, kartsulipvwa, ngalipvwa. E mana mtso démissionner hindri, wo mtso ushinda. Awe mana mtso udjuwa ifasiri ya définition ya umera hindri. Fasira mera hindri, fasira préfet hindri harumwa ntsi. Président wa intsi kashindru fanya ndrongo, ngena maministre, ngena mamera, ngena mapréfet, ngena madirecteur, ngena pia. Imapesa nganikwa walona ze mali, wanikwa ze société, ndo hule ntsohole, wadjarengwa patso wandru, wandru kwatsulipva. Le gashi, ye gazuali, ye essence, wandru ndo wakopo, ngapvatsi djuka tajiri, wandru wahuzu, kwatsandza walipve, na pvo wadjo hule ze essence, kwatsupvwa bure, sha ngwahulao. Nge ntsi nge djuka pvwa ngayo dje. Wola ahibi, tseleti mshitaki, pvahe wola nde afanya mkarakara, ide hamtowa prison. Yapvo sisi maraiya, si mapeuple, nde risaidiyao ze mbi zilo harumwa entsi, sha tsi Azali. Murike mbali. Ngono. Leo nyinyi mwamlo hunu mwamba diaspora, nyi nde msisao le dzaha le kuu. Mana ngamtumao mali, munika wandru, wenda hule bunduki, wenda angamize mna ntsi mtiti wahatru. Sha kamtsutuma mali, mwatsanganya kumari mi madjilisi, mwahundra ze mali zila, mwamba, na mwabuwe société. Muronese exemple. Na mwabuwe mna entreprise, mrongo watoto wa train walo ndziani iyo, mbwe hazi mwanike. Mwasaidiye. Sha no, yini mndru ngutwanga na roho la ndjeri hiberile. Razida juzi wamba ulo shitaki président. Ye uliwaza bo Razida kakutsi bon exemple. Mal placé. Ye izo wafanya, wali maarufu fanyaje wakaurengwa wiswa dirisha nutulwa shiromani. Wahiba ze mali zaho wandru wa hazi. Wakandza wahuo, wakautaziwa. Waredje warenge scanner ya Komori. Wende waihuza Maurice. Yapvo leo ngwa exemple ya ukana leo osi leo nandzo wanilie ntsi, fouche-moi la paix. Na mrilawe, bali mdjuwani pia. Pvahe baruwa no mongo yaliyo, katsuka ntsi, yakaneshe o Mngu yamnikasho, no wana wo yawalela, yalaze mali zahe sirikali, ne zahe daula yalo yapvo. Sha ndo trendeziwa ni Razida, yado mtrendeza, ye mdadamu mna mwana mtiti pvahe ado trende ye henda. Kodo. Ah non. Nyi tsi ndo wandru wakwabidi mwanile Komori. Wala kamna ushinda, na mtrawe. Na mrentsi Azali yatimizi ze projet. Na mwentsi ba, eka atimize projet iyo kana bali ya ende zayo hawo. Eka alekeze pare iyo kana bali ya ende hawo. Eka afanye lopitali iyo katsu bali ya ende hawo. Eka alekeza ze ndziya izo tsi zo hawo. Katria madji izo tsi za, na mrentsi atimizi dingwe. Bali onga sina chance nkuu parce que leo ngiyo président wahe Union Européenne. Yapvo le fuvu le kutsangwa djo hunu maude sirikali. Ngono, wasa wadja. Ye le fuvu le kuu, kanu ngwa baswa we mbe, bahe Mwinyi ndo kurenga, ba isi le djo kaundo mshiya. Na rangalie mbapvi, hunu ambassade hatru, exemple, amto exemple tsa inu pvanu, ba yinge ntamishao. Ya Hamada, ambassadeur, na mkeravi. Ambassadeur Hamada, nge apvo ndaye na Msaidie, ngwafanya complot. Bahi Azali, walo na naye, waonde maadui, wamenyao e siasa. Wao, ndo wafanya complot. Hamada ambassadeur, ngwatriao visa. Za ize passeport diplomatique, wonu kwe ziunga. Wadje ya ziunga hata ngadjo kadjala hao manu tswa kiyama. Wangamize ntsi. Pvahe wana wahangu, no wana hebani hangu, ngaritsao mapesa nurwani kaunda ufo barini. Mwinyi, haka pvanu ka conseiller hatolwa, hapvehwa Komori. Leo, Msaidie, hatsanganyide na Hamada amba Mwinyi yadje. Pvahe Muniri, FFU, uwo ntsu djwa rendwa ndrongo hindri warendwa ka kibu dunia ko udjo yazi yaloni yo ambassade. Ko mwishiyo. Sha pvo Mwinyi, nde yapvehwa yadje, yadje ya recevoir, wafanye deux fois deux, warenge ze mali, watroposhone, wanyise wale. Basi. Hamna ukafa. Hamna wakafa. Pia. Mimi tsizaya tsilele. Ngamtsaho ze faida zaho wana hatru. Murike hamba, ngaridjo hamba za kweli. Kanga wandru wako zao zitsangwa, ngaridjo hamba bwe mrani. Umar. Mi tsizaya. Tsizaya tsilele ngamina wadjuhu. Mi nde ni msikini wa wana hanyu. Sha ngwandzo nuhambi. Mimi ndo msikini wa wana hanyu. Nyontsi pia nyi wanafiki. Hani mdru djo hamba ukana Azali ngurendo nayi, kapvatsi ya paro renda ndro. Harimwa entsi yila. Sinon, rangu 1975 hata leo karidjadjo kabala. Bahi nyi mwambo ka tsina hela mi pvanu nambe bo Komori. Hamba hata kanga zimtambishaoni. Ndja hupara harimwa direct ya hangu, djudjo ndo alale. Ngasi masihu. Henda alale. Boko ya hupara undji. Au ntsodo tie j'aime. Halafu mimi, ngamwambo, kanga zutambisha ubo Komori, utsodjuwa le dzina la mbaba haho na mdzadze haho haukaza. Bahi nyi mna haramu, yeka subuti udjivumbua. Utsulamba kanani la, ntsina ula ngamwambo uzimtambisha wone, kawa baba hanyu, kado wadjomba hanyu, kado wadzadze hanyu, wahibi ze mali za daula, leo ngamwandzo zitsambwa, ngazidjo hambwa. Ngazidjo hambwa. Nde ntsi Azali yatimize mandat ngudjo itimizi, ba Mngu yamba ndaye kumantasha, watoyi zubul kumantasha, watoyi zumantasha, watoyi zumantasha, biyadika al-khayr, innaka ala kulli shay'in qadir. Kamna shila mumtowe yao. Ngaridjo zamba. Ngarizamba na mtambihe ze roho zahanyu hata. Ba ngaridjo zamba. Ngarandzo wana hatru ra wazamanga. Wendo wafaidishe Komori. Wana hatru wanu kwado hiba mali za daula. Wanu kwado hiba diplôme manga. Wanu wosoma, wanu kwa diplôme, kwana expérience, kwana compétence. Wafanya hazi waliwa. She wali wa msikina wani ndani mtsongo utola mwamba mwasome, murengwa na shwa hanyu, mwahuleze diplôme, mtsodjo fanya ze hazi. Yani madune mdjo kande essence. Nyinyi nde mdjo kahenda essence maudu. Ze diplôme za ndrabo, ndo nambia soma wavoka, wavoka wa ndrabo, wavoka wa widzi. Kala ndo wasoma wavoka dina Mzimba. Kala ndo wasoma wavoka dina, lewi, Fahami, ngi wala ndo wasoma wavoka udjo kiri agwa. Yatsusoma 1 plus 1 égale à 2. Yatsusoma ABCD, yado watrendeya, eka ola ndo waendeso. Non. Ndjakubali. Ndjakubali, kwadjasoma hindru. Ba wadjo rumia ankili yahawo. Wadjo rumia ustaarabu, wadjo some droit. Wadjo rumia droit. Sha kwadjo do hapvanu wado rambia mnyanya na ndrabo na unafiki. Piya na ndrabo. Warimbe mstedu mwamu. Ngarizambao. Wandza, kwadjandza, ngarambao. Mi ngamwambo ka Azali ka Mungu kadja mhantsi yapvo bure. Mwono. Waka unu wadjusoma djanaza hata wafu piya. Piya kartsuwa ziza Mungu. Waka unu wasoma hitima hata ngwa undahu. Yapvo naramini ukana, hayini mndru ngena izo Mungu yamumbiya. Ngudjo kaya pvwa ende se émergence, yatimize l'hôpital, yatimize ze pare, yatriye madji. Nanda pvo ndjo kana mwono ne para ikoni trilwa. Nyafumbuni. Ngazidjo fanywa piya, ngudjo zifanya. Mana kapvatsi mndru ulo na hamu yahe ntsi ila, idjeke ye ikatsina hamu niyo. Ndo piya kana hamu niyo. Kamdjaone Galawa, kedjasiswa pvontsi. Kamdjaone ze nyumba yazisisa. Wao, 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 tsi warenge ze mali za daula piya. Wao mwamba ka ngwandzo waredjei, wao ndo wahiba ze mali za daula hata wadja hunu piya. Sha wahantsi hunu hindri. Watsoredjei Komori. Ngwadjuwao sha tsongeza watsoredjei. Ngwadjuwao wontsi piya mana watsoredjei. Bahi mi ngamdjo hamba, ngamdjo hamba, zi udjo mdjibiya, na zimdjibiye, na zimdjibiye, je m'en fous qu'on libiyo loyer, qu'on liso, qu'on noso, ndjarenga mali za daula, djo kadja ntsimbuli. Sha ini udjo koza, wao ndo wala wahiba. Wandzo waredjei ndo watimizi, du. Kwana uhenda tsena. Ye uliyo na timizi. Timizi ze projet. Djeli hundre wandru, baba ntsi lo fikiri ka pvanu, ngwandru watsahe, wandru watsuparo kaya, wandru wa nyumeni, walo vierge, wadjo endese ntsi. Oui. Tsidjo ka d'accord na mi nawo. Sha pvanu ngamtsuko tsaha wala, wao, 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 wasa wahala wangamiza ntsi, wandru wamdzo mwatiye. Foutu la paix. Ngambwa byamba, ngamshangazo mba. Hama kartsu wadjuwa wontsi. Na mwangaliye ze nyumba walo nizo. Na mwangaliye mazamba walo nayo. Wontsi piya, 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 piya. Halafu mndru amba mwana mkomori ngapvo taabu. Watreze taabu ndawo. Ze kesi zakayo piya zirapvwa. Ze mali zakayo piya zirapvwa. Halafu mdje mndru amba kana ye Komori ngendo nayi. Idjo ka kende nayi. Komori idjo ka kende nayi, ko wandru nda wala. Ari djitsila mdje mwa, sabu walo Farantsa, ari daula haki, daula haki dahu. Nyi wandru mtsoshinda mwangaliye wandru washe hanyu, mtsoshinda mwalele wana hanyu. Ngamno mwalele ntsi. Harumwa twabiya mbi ndrufu, kwe mabundjila la mndrongo nda mukabala piya tsoduragi wandru washe. No tsamala mlaziwa. Halafu ndo ngamdjo kamdja mdje mwambe hindri, mwambe ka ngamno mwalele ntsi, exemple, Azali we mndru wa ulela. Mana halele wanahe piya wanguha. Hawa orienté piya, hakantsi hata leo, ndaye na mdzadze ambari. Yapvo ndaye naye. Ehe, yo exemple. Harumisha harumwa entsi. Halele ntsi. Habaki harumwa entsi, kadja paro tawa yadja hunu. Ehe. Nge wanu watawa wadja hunu piya ngamwambo ka pvala wala wandru walo na hamu ya entsi, mana tso kantsi hindri. Harumwa entsi yahawo. Waila, waitimizi, waikaza pvahanu, watso ikala ntsi za hindri. Sha watawa. Za bari hindri watawa. Agwange na doctorat. Ya ubabufu, ya tsolonda tulafu kateni ye tola ni ntswararu. Ya ba izo wana wadje manga izo kweli. Harume mbapvi yahahe. Ngono. Awashiwe nyumba hanu kwe mapesa hafanye mashuhuli kadjasoma madjilisi. Izo kweli. Yini mbapvi yalo niyo. Izo ndrabo kwa mnikada nyumlo manga. Halafu leo udjo usha mndru. Bola mba ndopvi. Wala ndopvi wala ulawa. Hata mi ntsudjuwa la dungu sha unamba ka tsi djindru pva ulawa, tsi djindru pva ulawa, tsi djindru pva ulawa. Ehe. Iwa ka utsongeza wa ulawa ndo. Na mluzisi. Izi e corruption zila zaka upvirwa midjini, wala ndo wandru, waka pvala harumwa yezi waroha. Ngono. Wala ndo waka harumwa yezi. Wahala, Ikoni hatru exemple. Mimi Ikoni, 100%. Ikoni hatru, rikana baya lo harumwa mdjini Mrambwani. Ola karibani sando, la mwanga tunwa mwenje. Wandru wa wadjibwana hata waungulana. Hasibabu projecteur. Zambwa ngazitilwao mirani. Hasibabu panneau solaire. Yapvaha, karidja utia. Yaritine sirikali. Wamanisiwa. Ni wandru waungwa ondaho. Watawa wadja Farantsa pia. Mbeni djuza hele baya, ndawo hawao. Nda wala wakali mwezi wandzo waredjei. Wadjangamiza zinyumba pia wazitrina mndro wadjimenyeleya. Wandru wala, wandru wala, wao ndo wa manipuler. Leo. Halafu leo ngamdjo pvanu, mdje mdo pvira murambia ukana hari, wanu ndo wadjo kahenda, ngamwendo ndahu, kamdjenda pvahanu. Mparwa ni Azali ola bani hanyu, hamba namdje, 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 ema namtsohenda hindri. Namdje, namdje, mwara wehenda. Mana mtsohenda hindri. Ngamdjuwao zimlindao, ngamdjuwao izo mwarenda. Kabidi mrapvwa ze nyumba za hanyu pia. Mrapvwa ni mali mwarenga ya sirikali. Masikini sana djo kana yezi. Tsidjo zirapva pia. Nizitowe. Tsidjo zirapva ni mndru yani kwarenga mali ya daula, arenga djangami ya djinika. Pia. Wadjo pvoha. Halafu mdje mkentsi leo mndru amba kana, Azali nalawa, Azali nalawa. Ngula wende ndahu na Mungu hamba ye mndru ndaye. Ya mhantsi yapvo Mungu. Udjo mtowa Mungu, sha tsi ndanyi. Ya mhantsi Mungu, ya kia. Wanu ngamdjipvwani yo bo Mkomori, tsodo tiye j'aime, tsodo tiye j'aime. Babo ngwendjeze pourcentage. Kamdziani. Ba, ya mhantsi pvala Mungu. Ngudjo itimizi, na mimi ngamumsoutenir jusqu'au bout. Azali walo mwi, Azali wa etshe kana shila fanya ndrongo walo wayi, nda wala wa mwanture, nde ze ministères zahe. Nda wala madirecteur wahe, nda wala yaonekeze dhwamana waendese, nde mamera, nde mapréfet, nde madirecteur, nda wao ndo watswangamiza. Na wala wahiba ze mali djana pia wala djezi wazo tsena. Wazihibi, ini ya roho yo djaredjeze mndru wahe. Yapvo maudu wandru wasambi tsena ngwadjo dja waredjeziwa. Nge ntsi ngodjo kapvanga yodji. Keni ya djahiba yarengwa ngotso djoredjezwa, handa ono ulambe nutsi kandawe, pvanu tsi uvoti, hamredjeza ze mali tsena. Halafu mndru ambe ntsi ketsu endelea pvahanu. Mi ndjala, ntsi nientsi bwe Hilali, unrentsi ba udja nimwenela kutsina papier utaondwa lali. Ba mi ndja mwe hasisi tsi bali ya mwisho izo nahamba. Alimwa asize la lwa raiti yange yapvo ngendelea. Mi ndjala alimwa asize, ndatsahe zile, ndatsahe la Arifu, wado aka alimwa asize, mi ndjenda alimwa asize, mi tsika hunu. Amdjo, warbedi, ngami ndanyi namdje. Hani mndru djo dja djifanye développement ya ntsi yahatru, na he ma jeunes, na rende, yalekeze ntsi. Tsikiri magofu yanu tsena wadjari hadaya. Ngutso na mndru atria daula haki, hafungu. Na pvala, hazi waloniyo, omalahoni, watsongo towa ze zakari, woneso msheshele, hari yala malezi. Hari wala ngwandzo wendese ntsi. Hari ya ntsi ngendo nayi. Hari ngwandzo haki. Haki ndahu. Kamtsushinda hata mwajere izingo za hanyu. Kamtsushinda mwajere malaho ya hanyu. Kamtsushinda mwajere isantima ya hanyu. Ngamdjo kashinda mde mwado jere, mwajere ntsi. Muyambe. Mwifanye. Mwifanye. Ba mimi ngami pvanu mi ntsi kapvatsi mndru djo kaunishangaza hata nishangaye. Wala mi tsi mnafiki, wala ko ya nruma. Sha mi ngamdjo ka mi ngamsoutenir e fikira ya Azali, ne projet ya Azali, ne zindrongo Azali yamba ngufanyo, ngamumsoutenir jusqu'au bout. Tsina uredjei dingoni. Ana la 2024. Wala, inu mndru ngwamba émergence, na mde mwasome, mwelewa, mwone dunia ya pvauso. Émergence ntsi Komori. Na mdunge ze actualité. Mke ma intellectuel wa kweli. Mrentsi wo ulaba mwindji haize kufura ni djo ya todode ya node ya. Hari wale ula ustaarabu. Ngamdru tsona telefoni ya djo ima ya de. Ndrongo tsi udeya. Farantsa, winu mwamba ntsi développé unu rilio na mwoneze para inu siku travaux, travaux, travaux. Hani siku ngwatsongo ushanji. Wanu ngwandro harumwa émergence l'an 2030. Marekani ngwandro harumwa émergence l'an 2030. Aux États-Unis ngwandro Marekani, nde harimwa dunia pia. Ede mana eze corona zila, neze sindano, neze, ila pia. E monde nge changé wao. E monde i changé wa. Mimi bwe imani, mimi mikoko, tsizaya, tsilele, alhamdulillah, rabbil alamin, kana mwana dja koko. Ngamshukuriyo Mnyezi Mungu. Pvanu na hadja pvanu, ndjamba ngami motro mana ndjamba ngwandzo msheshele. Na mwatsa wadzadze hanyu, ni mazuku wanyu, ni makoko hanyu warengwa watoto watiti olala nao nao. Sha mimi, tsikubali no koko Mngu yanikao. Ngamdjifahari. Encore fière d'être. Wehedji, Wa wandru wa uhedji ngwa mswafu, yo amdjo soma pvo masihu, yo msoma pvo tasi, mdru ntsulinda udjo nambe nsome. Enda pvo kaburini ni mdru kodjo kauziswa zahe. Kodjo uziswa za mdru. Enda angalia ka mdzadze haho ngena mswafu ngusomo. Enda angalia ka koko haho ngena mswafu, enda one ka mdzadze haho ngena mswafu, nge udo kentsi pvanu wotroje mdru. Hanyi mdru nadjijuje. Zo za Mungu, uzilawa. Ba mimi ntsi pvanu, ya ukana mimi ngami mwala neze kufuru zahanyu. Mi ntsi mbi mi nando nadje neze kufuru za madji zahanyu. Inu udjo ndienga mdjo mtupula sina she mdru nadjivumbuwe. Dja mimi we nadjivumbuwe. Muna Abdurahmani, ye paracétamol, ngami manga yo sunu kwa bure, yo mdzadze haho nda lazimu yanikiwayo. Mana wondo yadjuka uswani ya AVC, yadjuka unuke paracétamol, bo muna Abdurahmani, shekali. Ushiya? Sha mimi ngami bien pvanu ndiyo, yo hata ntsuhula, bure. Ngami bien placé, ngami na nvu. Ndezi ze kufuru, ka nganyina ankili. Oui, je parle doucement, chérie. E ka nganyina ankili, na mdru amba ndrongo zilo na maana. Ka nganyina ankili, na mdru tsanga ankili. Sha mtsidje pvanu mwamba ngwanya kufuru, ngamdzo mdanganya, kamna ushinda munidanganye. Sha nihantsi pvanu nifanye siasa. Sha nihantsi pvanu niyelisomese. Sha nihantsi pvanu nambe ndrongo ndjema. Wala wewe tsi ndo djo kadja munisomese. Wala ntsina udanganya asibabu ndanyi. Wandru hama ndanyi ngamtsahao. Na mdru anisa paki hanyu zahanyu ndeze kufuru. Izo ndizo mdjo ushinda. Yo ndi ankili mwanikiwa kufuru. Sha kamtsina ankili ya utsanga harumwa entsi hanyu. Kamtsina ankili ya unika dje mabani hanyu wasomo. Ngwaona ankili. Mwone dunia ili ya pvauso yendao. Pvanu nyinyi namtsoka yapvo, mka harumwa ze kufuru, mdru amba kawala nganyanga ndrongo zahanyu, na mke yapvo, mke no ulaba mwindji, mwanikiwawo, mdru kano muhenda. Na mabani hanyu osoma urenga mapesa utio poshoni. Pvanu ndje mke ntsa, nge mdru ulo na ankili kudjadjo hima apvo apvaha udjo ndo kantso amba iso. Wasoma, waongo harumwa ze hazi zawo, harumwa ze internet, na harumwa ze 3D zawo, na harumwa digital ngwao yapvo. Sha kwatsi pvanu. Ushiya? Ngamumwambiyoni. Wao ndo wasoma za kweli. Sha kudjana mdru yasoma yadja dunga Facebook, adunga koko. Kayoyo dja pvanu ndo dunga koko. Udjo nda walale. Yapvo mimi izo nakandza nimwambiyeni bo Wakomori mbwese mwishiya piya. Izo nakandza nambe, eni ulo d'accord, eni utso d'accord, narangalo wana, rilelo wana, rwatowe, rwaombele dua, waroha, rwa mindru miyi, wadunge twabiya ndjema, et encore une fois, ngamfélicité wa Ikoni. Encore une fois, ngamfélicité wandru wa Ikoni ne politique wa ibaliya ya home, ya he sport. Bravo, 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 les Ikoni, Ikoni Djabali, djidji letu. Félicitations. Weyila mi nde mdru waho sha, unidépassé swafi. Ba. Halafu, yapvo mi apvaha mi ntsina ndrongo zo hamba zindji. Yapvo apvaha ngarendo raredjeyi rikaze kifu. Rionese ukana Mwinyi tsi wo hadja na pvwatola harumwa yezi. Ngono, katsu ambassade, na pvo malungu tukadja rongole ambassade, wo Hamada, wo Msaidie, wandru wafanya iku iyo. Yapvo Azali kana ushinda asheleze ndrongo piya waeshe. Ngono. Azali kana usha Azali ngwandzo yendese ntsi. Sho wamzingiza ndo alo wapvewu, wamzingiza ndo alo wayi. Yapvo, eza dunga yapvo apvaha ngarimlindawoni, ndje mtsange ze fikira zahanyu, umwamba nganyina ankili, umwamba nganyina hamu na hentsi. Haya, ngena mdje. Bari kantsi ngarimlindawoni. Basi zahatru sarifanya. Une zahatru rifanya. Risari rionesa, riambe ze fikira zahatru, rianyisa. Yapvo apvaha ngaredjo bo Mngu dju. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا الله العظيم العليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا رب السماوات، رب العرش الكريم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Mwenyezi Mungu ngudjo rinike zilo na heri, yeka Mungu apvendze, yarinike wana Isilamu, yarinike wana wasuluhivu, yarinike wana wendza baraka, yawatowe harumwa mindru miyi, yeka Mungu apvendze, yawanike ndrongo ndjema, inshallah. Mwenyezi Mungu yadjaaliye wana hatru, waredjeyi harumwa entsi ya Komori, eka Mungu apvendze, ha heri, eka Mungu apvendze, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu yarinike zilo na heri. اللهم احفظني بالإسلام قائما، واخفضني بالإسلام كامدا، واخفضني بالإسلام راكدا، ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. Ok, yapvo mi ntsina zindji zo hamba, sha tsi zinike yariumba. Yapvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bahati ndjema, masihu mema ya heri, ngaridjo lala heri, ridjuwa heri, yeka Mngu yapvendze, Mnyezi Mungu yadjaliye, iko wana hatru, riza wana maisilamu, wana wendza baraka, wana razala mazahidi, rike mengoni ridjo kana sina Mtrume swallallahu alaihi wasallam, insha Allahu ta'ala. Ya Rabbal alamina, Mngu nalekeze ze mbeu, ro wana, ro wadjuhu. Mnyezi Mungu nalekeze zewo, wadjo ndo wafaidishe ntsi yahatru eka Mngu yapvendze, watsitsofu barini piya wo wafu mu prison. Hau wadjido djifuma wo ihifa. Ye Mnyezi Mungu, mwezi mtukufu wa manda unu, urihifadhi, urilekeze ze mbeu. Yapvo apvaha, ntsina zindji zo hamba, rizokana pvanu mbelo wana piya bahati ndjema. Warinike baraka, wake wana wendza baraka, wake wana wendza heri, eka Mngu yapvendze, insha Allah ta'ala, yarinike zilo na heri. Tsimbusu ni nyontsi piya, ranyi mwaninandzao, ranyi mtsonandza, Mnyezi Mungu narihifadhi rami ranyi eka Mngu yapvendze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aya. Tawakkaltu ala Allah. Tsimtawakalishani Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngudjo rinike zilo na heri. Haya, yapvo tsiziya yapvo. Halafu yapvo inu yandzo ya commenter, kutudjo commenter. Yapvo inu yandzo ya rongowe, na rongowe izo yadjo kahandza, mi ntsina problème ndami na mndru, alimuradi tsimsamihini nyontsi piya. Ntsina umana yangu ndami na mndru, ntsina problème yangu ndami na mndru, ntsumana ndami na mndru. Alhamdulillahi Rabbil alamin, ba mi tsiziumbe. Leo ngasi pvanu, karitsudjo ka madunga, karitsudjo ka pvanu sontsi pvanu, ranyi munangaliyao, rami kudju. Allahu a'lam. Halafu yapvo, ndeheli iyo yapvo, masihu mema ya heri eka Mngu yapvendze, haya. Ngadjo ka harimwa ze heri, rike harimwa ze dua, na mtsodombela ndo wana, ndo wana, ndo wana, ra mwanamme, ra mwanamshe. Ra mwanamme, ra mwanamshe. Ngwatru harimwa mindru miyi. Bo wana hatru wanawashe ngarandzo lolwa no wana hanyu wanaume. Wana hatru wanaume ngarandzo lolwa wana hanyu wanawashe. Ha twabiya ndjema na mundru mwema na usilamu eka Mngu yapvendze. Narambe amina. Ini yasoma yafanye hazi yahundre ze nvu zahe, mdzadze mwana yahundre ze nvu zaho wana hahe. Eka Mngu yapvendze. Ya Rabbal alamina. Narione ndro. Heze ndjema zaho wana eka Mngu yapvendze. Ndo wana eka Mngu yapvendze. Ni yazaya, bo walo watiti, walo watiti, walo ngwadjo uhuwa pvao. Wake wahuu. Bahi, narilomba Mungu wanu watrende, Mnyezi Mungu yahifadhi watiti wadjo djuwa udunga pvao. Mwana, mwana. Mwana tsi wa mdzima. Mwana wa hatru sontsi. Ye mwana woni wa hatru sontsi. Ok. Kamtsukiri mwandrantsi na mlashe. Lâche le basket. Ngasi masihu wakana baraka. Bwedia, masihu mema. Tuliya ba ngaridjo na ndro ho wana eka Mngu yapvendze. Ngaridjo undjile Ngazidja, rendjilo umati ridjibiwe, rizine haya sari. Harimwa ze ndjema, rione wana, rione wadjuhu, rione zilembo, wakane baraka wontsi piya. Hayini mwana isilamu. Nyanyi aridara dandzi yazaya na une ndjema za mwana, eka Mngu yapvendze. Hasontsi. Unereye, amdjorenga. Kana ufanya kumbira, hangu adjo kana baraka na unono. Na maesha mema, eka Mngu yapvendze. Na wana wema, wendza baraka, wana maisilamu, eka Mngu yapvendze. Insha Allah taala. Semaine idjao, apvo mdjo ka harimwa hedji. Amdjo ka harimwa hedji, ndo kadjuma tsodomba ndami nanyi. Ze ndjema zinu ngamdjo partager ndami nanyi. Ye heri ngamdjo partager ndami nanyi. Sha, yinu zinu nambao zinu, nusikitifu wa roho wa mdzadze yazaya. Bayini yazaya uhanizaliya. Hani yazaya uhanizaliya. Je t'aime, ma sœur. Diamant. Ini yazaya uhanizaliya, wana ngaridjo waumbiza halali ye sharia sha Usilamu. Riwaumbize, hama ndizo Mtrume swallallahu alaihi wasallam yafanya. Waishiliane, wandzane, sudo ndjari mweze ndola riwamenyeleya. Ok, apvo masihu mema ya heri, insha Allah taala. Narikane he harumwa heri, na baraka, na unono, yapvo, haya. Muna. Ne pepeye, ne hedjuwe Komori. Aya, lamlala unono.